Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin jong South Indian action movie 2025 kuma kirelease They Call Him OG kiti film nomtah thusim chu ana sei kit tau hite. A film kipat a chun Second World War lai thusim chu ahung kimun. Japan gam a atom bomb akilhah dan a kon a chun Japan gam amang aumlou tabang chu ana hitai. Hiche phat laitah Japan mite lungdong le imacha hethem theilouva aum laitah uva chun gang khat ana phutdoh tauve. Hiche gang chu amin Yakuza akiti. Yakuza gang hon Japan gamsunga vai ahop phat uva chun amaho kidintepi dinga midang ho chun Black Dragon kiti society khat ana sem tauve. Black Dragon Society hon Yakuza te kidintepi ding ati vang uvin, Yakuza hon Black Dragon ho loi chu abon uva thagam ding ana ti tauvin ahi. Yakuza gang hon Black Dragon a samurai acheina a hingpa that dinga ahung nauva chun ama tilou mi khat ahing nalai e ti thu ahin seipeh tauve. Hichun tehsepun Yakuza gang ho koma, nikhat le samurai ahing nalaipa chun nangho chunga phu ahung lah ding, nathagam kei dingu ahi tin ana seitai. Japan gamsunga gal le tol ahat phat na chun umna chenna thei ahitapon, hiti ahijeh chun India gamsunga hung kon ho jong athil ho akigot uvin, twikonga apansan India gam jot ding ana ti tauve. Hiche ho lah a Satya Dada kitipa jong ana jaovin, amapa chun asana tampi chu ahin kipoh tan, a business partner pa toh chun twikong chunga chun India gam lang jona ahung hon tai. Amaho lunggel chu India gam alhun teng uleh twikong kingahna port khat sem ding, business bolna hihen lang thil thah lele na hijongle kijen tah a aum theina dinga sem ding ti hi ahi. Hiti chu hileh mi ijat ham khat jong natohna mun kipe thei ding ahi atiuva, Japan a kona India gam ahin jot nauva chun twikhanglen chunga mi gucha pirates hon atwikong u chu ahin bulu tauve. Mi gucha pirates hon twikong chunga tou ho ahin thah pan nauva chun Satya Dada kitipan, kasana ho jouse u hi kilah uvin lang, mi ho vang hi neithapeh hih uvin tin ana seitai. Hiche pettah chun kum 15 bep Black Dragon Society a dinga samurai acheina pa chu ahung kimun, amapa hi OG tia ihin het dingu ahi. Satya Dada kitipan, kasana ho jouse kilah uvin lang, milham ho that hih uvin tia ahin sei. Hiche pasal chapang pan ajah a chun alungna achim valin achemjam ahin satdoh tan, miphalou pirates ho chu khat khat in ahin that pan tai. Pasal chapang pan chemjam alap them dan ho Satya Dada kitipan amu a chun, hiche chapang pa hi koi hija, chapang cha ahi nalai vanga hibanga hi chemjam lap dan ho them ham tin ama le ama ana kigel tan ahi. Hiti ahi phat chun Satya Dada in OG chu kipa thilpeh ding ati tan ahileh, OG in, ken kipa thilpeh chu kadeipoi, nang noi joh a na katoh nom e tin ana seitai. Chubou hilouva nangin nalunggel a twikong kingahna port khat sem ding natia jong kakithopi ding. Hiche akisah chai masanga nasuboi ahung um ahileh amaho jouse jong chu katha ding kakithopi ding nahi. Achuti sei phat in Satya Dada in OG chu acha bang bangin ahin kisinpi tan. Hiche jouva kipat Satya Dada ahin suboi minister ho le adang dang ho chu aban bana ahin that pan tai. Hiti hoa kona chun OG hi amin athang lheh jengin mi atamjon ana hetan ahi. Chujouva kipat kum ijat ham khat chu ana che tan, kum 23 jou, 1993 kum chu ana hitai. Hiche a chun Satya Dada twikong kingahna muna RDX kiti bomb container dimset khat hung lhung ding chu hetthei in ana um tan ahi. Container dimsetna bomb hung kipo chu Jimmy kitipa a ahin, amapan jong Satya Dada twikong kingahna muna athil ho ahung kilah gotna a chun, Satya Dada achapan container sunga bomb aume ti ho ana het jeh in, Jimmy koma nathil ho nakipoh theilou ding ahi tin ana seipeh tai. Achuti sei phat in Jimmy in Satya Dada achapa chu meithal a ana kaplih tan, ama keu hilouva chun hilai muna um midang ho jouse jong chu meithal a ana kaplih tan ahi. Thil umdan ho adih theilou phat chun Satya Dada ami phep khat le police ho jong hilai mun chu ahung lhung tauve. Meithal a akikapto jeh uva hilai muna police ho ahung, Jimmy ho loiyin ana het phat uva chun amaho jong ana jam tauvin ahi. RDX bomb container dimsetna ahung kipoh. Jimmy in pohdoh ding ana nop vanga chun ana podoh thei tapon. Twikong kingahna pot muna chun ana um dandan tai. Satya in achapa aneopa thi thu ajah chun alungthim akeh lha jeng tan. Alangkhat a Jimmy apa Vardhaman kitipan achapa thilbol ahetdoh ajahdoh a chun alhoh asa lheh jeng tan ahi. Achuti phat in achapa thilbol ho chunga ngaidam kithumsah ding ati jeh a chun Satya Dada kom langa achapa Jimmy chu ahin pui tai. Abana Satya Dada achapa tahpa chapa Arjun atupa chu ahung kimun, ama jong apaneo thina a chun ahung tan, insunga vang ana lut poi. Insunga alut louna jeh chu thusim abanbana ihin het dingu ahi. Satya Dadan Vardhaman kitipa amu a chun aginmo jeh in ana lunghang tan. Ahiti gel vanga Jimmy in achapa athat e ti proof ho ana neipoi. Iham tia Jimmy in achapa aneopa athat e ti thu Satya hin ana hetna ahile apetpetna chu ana thadoh ding ahitai. Alangkhat a Vardhaman kitipan achapa Jimmy chu ngaidam akithumsah louva ahile apa chahuna Oji kitipan ana tha hon ding ahi ti chu ana hetan ahi. Pasalpa Oji in Satya Dada in mun sotna ana dalha tan. Oji hin Satya Dada achapa tahpa meithal a ana kaplih jeh a hilai mun chu ana dalha ahitai. Hiti ahi jeh a chu Satya Dada atupa Arjun in Oji hung kile anga a apa athah jeh a chu phulah ding ti hi ahi. Arjun hin apa phu alah masanga insunga chu kalut lou ding ahi tia kihatsel chu ana hitai. Abansina Satya Dadan amounu chu molkhat api in Jimmy ana jepsah tan ahile Jimmy alunghang tai. Ahin Vardhaman in achapa Jimmy chu ana khamin mol chu thipchet in kineh in tin ana seitai. Vardhaman in achapa Satya koma ahin pui jeh a chun Jimmy in apa koma nang hi mi noiya kunkun dingin nakilom nai tin aseitan ahile apa in achapa Jimmy koma chun phat chesa thusim khat ana seipeh tai. Phat masa a chu Vardhaman le Satya hi business partner ana hi lhonin, hiche a kona chu twikong kingahna port jong hi ana sem lhon ahi. Chomkhat jouva Vardhaman in lunggel phalou kengpum a chun plan khat agong tan. Iham tia twikong kingahna mun port Satya a ahi tia soi nakei louva ahile, natupa Arjun hi kamatna katha ding ahi tia Satya chu kana suhkichatna kana engbol ahi tin achapa koma chun ana seitai. Satya Dadan soi akei masanga chun hilai muna pasalpa Oji chu ahungin achamjam chu ahin kisahdoh tan. Vardhaman kitipa amiho jouse chu abanbana ahin that tan ahi. Oji in chemcha achoi kiu hilouva, meithal a jong mi hijatpi chu atha a, achema lou kivatna a thing kivat lhu ho tobanga avat lhuh jahjah. Alangkhat a Vardhaman kitipan amu a chun akicha in ati aja lha jeng tai. Vardhaman in ami tampi athi amu a chun akichan, pasalpa Oji le Satya koma chun ngaidam ana kithum tan ahi. Ataotho phatnin Oji in Vardhaman chu ana that tapon, chujouva Satya toh Arjun chu ahin kipuiyin ahungdoh tauve. Avela Oji in Vardhaman koma, tunia kipatna hiche twikong kingahna mun potna nahung kithah lou ding, kamaiya jong nalim nakimusah lou ding ahitai tia gihna ana nei chu ahitai. Hiche athusei amelchih theina dinga chun, chinia asangkhol kia thimat henhun chu flag tobangin Oji in ana khai tan ahi. Vardhaman in achapa koma aseinom chu, athil RDX le hiche potna kona chun kidalsen, achuti louva ahile nathi ding ahi. Container dimsetna RDX bomb chu Jimmy a upa Omi in ana ngansi jeh a chun Jimmy hin lahdoh ding ana nom lheh jeng tai. Iham tia Jimmy in RDX container dimsetna kikhum chu a upa Omi anungpeh louva ahile, atha ding dinmuna um thei ahin, chukit jongle a upa Omi in hiche RDX bomb chu international market na ajoh ding ahi. Achuti phatnin Jimmy nabou ana tongtong ji, government ho koma law ana kisan ji police officer Taude kitipa chu ahung kimun. Jim in twikong kingahna mun pohna athil RDX hol dinga chun ana sol tai. Ajing nikhon Tawde le police officer themkhat twikong kingahna lang muna chun ahung tauve. Hilai muna ana um ho chu Tawde in import export na dan in aphal louna bol uve tin mi phepkhat pi chu ana man tauvin ahi. Tawde in thil ahol a ahin kholna a chun RDX kikhumna container chu ahin mu tauvin, amahon jong ahung doh tauvin ahile asunga ima ana um tapoi. Hichea kona ihet theiu chu ahile Satya le mihon container sunga thil um jouse aladoh tauvin mun choma akoi tauve ti hi ahi. Police officer Tawde in hilai muna natong ho RDX bomb chungchang adoh a chun koiman ana donbut tapouve. Achuti phatnin Tawde in meithal a adoiyin mipi ho chu asukicha tan ahile Satya amounun meithal ahin kichoiyin Tawde chu ana doi tan ahi. Satya mou atahjap nu chu mi nasatah mi bolthei tah khat chu ahin, iham tia Tawde in akhut alhah ahile adih theilou ding khat aum phat chun amapan jong ahin kipuiho ta chun ana kile tauve. Tawde jong alunghan phatnin hilai muna natong mi phepkhat pi chu amanin ana pui tai. Ahin mat ho chu Jimmy in Voh kitin avon. RDX chungchang chu adong tan ahile koiman kaheuve ti thu hi ahin sei tapouvin ahi. Satya in RDX ho chu aseldoh ahile Satya tua hoilai muna um hitam tia adoh kit a chun kahepoi tin ahin donbut kit tauvin. Jimmy jong alunghan val phat na chun ahin mat ho chu khat khat a ahin that pan tai. Mi aban bana ahin thana a chun achaina a pa chu akichat val phatnin Jimmy koma Satya in achapa aneopa Asti apon Nasik kiti gam a ache tai tin ana seipeh tan ahi. Nasik kiti mun chu amaho umna a kona mun gamla tah khat chu ahin, alangkhat a Satya in Jimmy ho a kona kivendoh ding ati ahile Oji koma kithopina athum angai tai. Hiti ahi phat chun Satya amou atahnun Oji ahin hol pan tan. Oji in ajipa atha vanga ipi dinga achunga lunghang louva ahin hol ham ti chu thusim aban bana ihin het dingu ahi. Satya amou atahjap nun Oji chungchang ahin hol a akholna a chun, tua pat kum 8 masanga Madurai kiti gam a pasal khat in numei 40 ana kijohdoh gotna ahuhdoh thu chu ahin ja tai. Numei 40 chu pasal khat in human trafficking bol a kijohdoh ding ana ti ahin, hiche pettah a chu Oji hunga mi kijohdoh gotpa le miho ana tha a, hiche numei 40 ho chu akithopi a ana huhdoh chu ahi. Chomkhat jouva police ho hilai mun chu ahung lhung uvin, Oji in numei 40 ahuhdoh vanga chun mat ding ana ti tauve. Hichun police hon Oji chu koi ham ti kichen tah a ahin hetdoh phat uvin ana man ngam tapouvin ahi. Police hon Oji hilai muna kona alhadoh jouva kipat a chun koiman Oji aumna ahe tapouve tin mounu chun Satya secretary pa koma chun ana sei tai. Oji chungchang akhol uva police ho ahin doh nauva chun police hon Kanmani chungchang kahe tauve tin ahin seipeh tauvin ahi. Phat masa a Oji a in uva aum laiya chu Kanmani kitinu toh akingai e ti ahin hetdoh phat uva chun Kanmani in letter ahin thot ho chu aholdoh uvin ana sim tauve. Hichea kona ihet theiu chu ahile, Kanmani kitinu hi doctor ahin, Oji toh kisuhto akimuto a kipat a chu amani hi lungset kiti lampi a ana kilhon bom hon chu ahitai. Ihet theina dinguva chun, Oji hi Madurai gam a chapang ho martial arts ahil laitah a chu Kanmani kitinu toh ana kisuto hon a, hiche nia kipat a chu amani akimuto akisuhto ji hon a kona kingaidoh hon a ana kicheng hon ahi. Amani akichen hon jouva Kanmani in nao avop jou, abana nikhat chun Oji in chapang ho martial arts ahil laitah a pasal khat ahungin Oji chu challenge ahung bol tai. Oji le khatpa akidal laitah hon a chun Kanmani in ahung mudoh tan, adip achah lheh tai. Hiti ahijeh chun Oji hi kinah kibou lang abol ding ana jah nom tapoi. Oji thisan a mi kinahpi, mi tha ding ti ho um ahin, chuti ta jongle Kanmani alungset jeh in hiche ho chu ana lehlha tai. Kanmani dinggelna a kinah kibou ho adalhah jouva chun, ajinu Kanmani akipuiyin Nasik lang ana jon hon tan ahi. Kanmani in OG koma, ipi na natoh ham, chule phat masa a ipi nana bol ham tin adong tan ahile, OG in Kanmani thudoh chu khatcha ana donbut tapoi. Nikhat Kanmani in OG le Satya akikap bomna lim chule achennau khumin chu ana mudoh tan. OG dinga a inkote koi koi um ham ti ahetdoh nom jeh a chun Satya chu letter ajih in ana thot tan ahi. Satya miho khat Jimmy koma CID a um ahin, hichepa chun mou atah jepnu Gita phone ahin bol tan akoma, natehpu Nasik a aume ti thu Jimmy ho loi in ahet phat uvin, natehpu Satya man dingin akondoh tauve tin ahin seipeh tai. Natehpu Satya amat keu hilouva tha jong atha thei u ahi tia ahin sei jou, alangkhat a Nasik mun a chun Satya le amiho hospital a chun ahung tauve. Satya dadan OG akimupi akihoupi nom jeh a chun ajinu Kanmani doctor apanna hospital a chun ahung tan ahi. Jimmy le akilhonpi ho jouse jong Nasik hung lhung u ahitan. Satya dada hospital a aume ti thu amiho khat in amu a thu apeh a kona chu Jimmy holoi jong hospital langa chu hung u ahitai. Jimmy holoi hospital ahung lhun uva chun ajeh umlouvin hospital a um ho chema ahin sunlih pan tauvin, chukit jongle Satya dadan ahin kilhonpi ho jouse jong abanbanin meithal a ahin kaplih pan tauve. Achuti phatnin Satya dada jong mo umthim thei ahitapon, ama jong ahung doh in Jimmy toh chun ana kidal lhon tai. Akidal laitah lhon a Kanmani ahungin, hitia chu akidal peh lhon ahile Kanmani in Satya athi ding ahet jeh in Jimmy chu alung ahung suboi tan ahi. Kanmani in ahung suboi jeh in Jimmy alunghangin meithal a ana kaplih tai. Chujouvin amahon jong Satya dada kitipa nung chu ana dal kit tauve. OG jong chomkhat jouva hospital chu ahung lhung tan, ajinu Kanmani thidih chana ana um chu ahung tohkha tan ahi. Hichun Kanmanin, phat sottah pi a kipat a napa letter kajih a kana thot jeh a kona chun i umnau mun ahen nangho lah chun ahunge. Hiche pettah chun kahet manlou kah uva mi phep khat ahung uvin napa chu tha ding ati tauve. Hiche jeh chun napan nang kithopina angai mama jenge, akithopi dingin chetan. Chukit jongle ichanu hon Tara, phaten vesuin lang hin boipin, hiche asei jouva chun Kanmani ahinkho ana beitan ahi. Ajinun adalhah, OG in amittah a amu a kona chun alung ana behseh jengin ahung lunghang doh tai. Alangkhat a Satya dada holoi gari a ahung jamnauva chun, agari u akile khopmin, akiha sohkhah vang ana um behseh pouve. Agari u achuti phatnin Satya dada holoi phailei langa chun ana kisel tauvin ahi. Satya holoi phailei langa akisel uve ti Jimmy in ahet phatna chun, amaho loi thana dingin phailei a chun mei ahin hal tai. Jimmy in mei ahal a kona chun phailei a thil um jouse chu ahin katan, hiche pettah chun pasalpa OG ahungin, achemjam a chun Jimmy ahin kilhonpi holoi chu khat khat a ahin that pan tan ahi. Hiche jou chun Jimmy le OG ahung kidal lhon tan, amani akidal lhon chomkhat jouva, OG in achemjam a chun Jimmy alol chu ana vattanpeh tai. Abansin a Jimmy a upa Omi kitipa chu ahung kimu tan ahi. Omi mafia don lentah khat chu ahin, David kitipa gangster noiya na ana tonge. Chukit jongle RDX bomb chu David in Omi ana ngansi a hinpon tia ana sei thil khat chu ahi. RDX bomb ho Omi kom ahung lhun lou phatna chu India gam langa hung ding ati ahitan. India gam ahung masanga chun Istanbul gam a bomb fit ana bolin, hiche a bomb kam apohkeh a chun Istanbul gam a milham hinkho ijat ham khat ana kichai tan ahi. Abansin a Omi India gam ahung lhungin, twikong kingahna mun Satya pot langa chun ahung tan, hilai muna um ho chu abanban a ahin that pan tai. Omi kitipa mi lungsetna neilou, mi nasatah ahi jeh chun mona neilou numei chapang khat jong meithal a ana kaplih tan ahi. Omi in twikong kingahna mun meiya hallhah ding lung agel vanga chun RDX bomb ana um kha le boi inte ati jeh chun hiche pot chu ima ana lo tapoi. Chupettah a Gita ahungin Omi koma, nanaopa Jimmy in OG jinu Kanmani atha hilou ham? Hiche jeh a chu nangni ucha Oji in natha hon ding ahitai tin ana seipeh tan ahi. Hichun Satyan Omi phone ahin bolin, nanaopa Jimmy Ojin athat tai, aban nang nahi. Hitia ahin sei Omin ajah a chun kidang ana sah in alung jong ana hang tai. Alangkhat a Oji ajinun adalhah phat na chun alung ana val behseh jengin, amapan jong achanu chu akipomin ajinu chu ana vailhah hon tan ahi. Oji mi toh kidal mitha ti ho ana lelhah ahitan, aneo laiya Satya koma boina nahin to ahile kahuhdoh ding nahi tia ana kitepna subulhit ding ati jeh a chun, Satya miho le ama miho chu galmanchah supply ana bol tan ahi. Chujouva Oji Mumbai a ahungin, Omi in Gita le potna natong ho amantai ti thu ahet phat chun, aman jong police officer Taude kitipa chu amanin, Gita le potna natong ho chu hoilai muna um hitam tin ana dong tai. Taude in Oji chu mo mimi danin agelin, noise tah a chun ana bol tan, athudoh a chun ima kahepoi tia ahin sei jou chan a chun, Ojin station sunga staff um jouse chu Taude khut ana tuhsah in, akhut jong chu tan ding ana ti tauvin ahile, Taude in Oji lunghan amu a chun kichat toh tijat akop in akithing tan ahi. Taude a staff ho kisan in atha thei ding dinmuna ahung um phat chun, amapan jong Omin Gita le potna natong ho amatna mun, akoina mun ho chu abona ahin seidoh tai. Chujouvin Omi umna langa chun Oji ahung tan, Gita le potna natong amat ho jouse chu ahin lhahdoh tan ahi. Chukit jongle hilai muna ana um Omi amiho jouse jong chu abon'uva ahin that tai. Alangkhat a Omi in anaopa athina a kin aman laitah uva chun Oji ahungin, Omi koma, RDX chungchang chu haimil inlang thilpha bol dingin kigong tan. Iham tia kathusei nangai louva ahile nang jong nahung thi kha ding ahi, atin hilai mun chu ana dalha tan ahi. Vardaman hin masanga Oji ana kichat nahin, tua achapa Omi gangster lentah ahitai ati phat uva, Oji chu ana kichat lou ahitai. Abansena Ojin Mumbai sunga Omi kitipa toh akikhotjop gangster jouse abanbana ahin that tan ahile, Mumbai sunga chun thisan vadung banga chun along tai. Omi chungchang Oji in ahin kholkholna a chun, phat masa a Waji kiti gama attack hin bolsah chu ama lamkaina ahi ti chu ahin hedoh tan ahi. Hiche city sunga chu Satya a upan import export business ana bol ahin, chujeh a chu attack ana bolsah a Satya upa chu ana thadohsah ahitai. Chuphat laitah a chun Satya a upa chapa chu ana neo nalaiyin, achapa chu koidang hilou, Siddharth Nandan Saho ahi. Tuhin vang hiche Waji city a chun David kitipa vaihopna noiya ana um tai. David in Omi koma bomb hin that in ati jeh chu ahile, Mumbai city mun jouse a bomb kama bomb blast bol ding ti hi ahi. Abana Omi minister pa koma achen, Satya koma ka RDX jouse pen tia nagasei ding ahi tin asei tai. Hiche jou chun Satya koma minister pa ahungin, Omi athil RDX jouse chu pekomin tin ahung sei tan ahile, pasalpa Oji ahungin, minister pan thil phalou danin aphal lou abol ho jouse proof ahin ladoh in minister pa chu ana pe tan ahi. Hiche ho minister pan amu a kona chun ati ajan, umji touji ana hetapoi. Chuin Ojin, hilai muna RDX bomb ahung lhuna chu ima nabol lou hilou ham tin minister pa koma chun ana sei tan. Achuti ahile, RDX thu ahin nang hung jao hih in, aum ngaingai banga hin umsah in. Achuti louva ahile, nathilbol phalou ho jouse mipi hon ahin het ding, minister nahina chu nanung hilou ding ahitai. Hitia ahin sei, minister pan ajah a chun umji touji ipi bol ding ham ahel lou phatnin, hilai mun chu ana dalha tan ahi. Ojin Omi chu ahin nailut cheh cheh in, amiho chu ahin holdoh pan tauvin, abanbana ahin that pan tauve. Ojin Omi that dinga amiho asol a chun, Omin joh hiche holoi chu ahin that tan ahi. Alangkhat langa Omin David koma chun, nikhat neipe be nalaiyin, Mumbai City jouse a bomb fit kabol a bomb blast kabol ding ahi atin David koma chun ana sei tai. David in adonbut in, nathusei chu nasuhbulhing ahile, Middle East a dinga arms dealer lenpen kaso ding nahi. Omi in adonbut kit in, hiche bomb blast chu jing nikho pung 9 le um ding ahi tin ana sei tai. Iham tia nathusei najo louva ahile, katha ding nahi tia David in asei a chun, Omi jong ana nom tan ahi. Omi in ahinkho ipi ti kakihuhdoh ding ham tia akigel laitah a chun, Satya atupan Oji tha a phulah ding ati e ti thu ajahdoh phat in, Arjun chu manchah tobanga nei ding tin ana gel tai. Oji in apa atha jeh a Arjun in phulah ding ati ahin, chujouva Omi toh akimutona hun a chun Omi in Arjun chu meithal ana pe tai. Hiti ahi jeh chun Arjun jong Oji that dinga chun ahung tan ahi. Oji thatna Arjun ahung vang a chun ima ana bol ngam tapon, abana scene akikat in anu toh gari chunga atouna hun chu ahung kimu tai. Gari a Arjun anu toh akitol hun chomkhat jouva anu koma chun, Oji that dinga kache ahin, achanu Tara kamu a chun kalunggel akikhel e. Oji vang kathat poi, ahin achanu Tara kaman in kidnap kahin bol e. Amapan achanu huhdoh dinga kakoma hung teitei ding ahin, kakoma ahung tengle katha ding ahi tin, Arjun in anu koma chun ana sei tan ahi. Alangkhat langa Oji in achanu chu ahin holmo tan. Chomkhat jouva chun achanu manho loi gari chu Oji in ahin dal tai. Oji in achanu manho gari ahin dalna chomkhat jouva chun gari ana khel kit tauvin. Hiche jouva Oji in ahin dal kit tan ahile, Arjun in Oji gari chu ana tat lhun akile khup tai. Hiti ahi phat chun Oji jong khohe phalou a chun athimil tan ahi. Oji thi hei hing ham tia Arjun ave dinga ahung naina a chun, Omi amihon Arjun chu meithal a kaplih ding ahin ti tauvin ahile, meithal a Arjun hin kapgo ho loi joh chu Oji in meithal a ana kaplih tan ahi. Oji in Arjun hinkho ana huhdoh vangin Arjun in Oji chu ana thanom ahi. Abana Omi amihon Oji achanu Tara chu Arjun khut a konin alahpeh uvin, amahon joh kidnap ana bol kit tauve. Arjun nu Gita in hiche thu ajahdoh a chun alunghang lheh jeng tan, amanun jong Oji hinkho huhdoh ding ati jeh a chun a in lang uva jan dingin ahin pui tai. Alangkhat a Arjun in Oji tha ding anop jeh in, anu Gita in a kum ijat ham khat ana lut talou hijongle, hiche ni a chun ahung lut tai. Anu Gita in Oji ajan laitah chu ahung tohkha tan. Arjun in jong Oji tha ding atia meithal a adoi laitah chun anun amai ahin behpeh in thusim tahtah chu achapa aseipeh tai. Phat chesa a chu Arjun apa le Vardhaman hi business bolbom ding tia ana kikhot jop hun ahin, amanin business abol hun na a dan in aphal lou ho abol hun, Satya in ahetdoh phat na a thilbol hun ana kha ahi. Chubou hilou, twikong kingahna mun pot jong chu ama min a koi ding ana nom tan, hiti ahi jeh a chun apa tahbeh jong tha ding ana ti tai. Chukit jongle amasa a apa le achapa Arjun ana matsah jong chu Satya achapa atahpa bol ahi chu ahin hedoh tauve. Oji in hiche thu ajah phat in Satya le atupa Arjun chu ahung huhdoh tan, Arjun apa vang hilai mun a chun ana dalha tai. Ihet ding uva idei khat u chu ahile, Oji hin min ni ana nei in khat chu Gambhira ahi. Hiche chu Mumbai ahung lhun a ana hap u ahitai. Abansin a Satya achapa tahpan Oji tha ding atina a chun, ajinu Gita in ana kham tan ahi. Gita in ajipa meithal chu alahpeh tan, pam langa nahung potdoh theilou ding ahi atin kot chu ana kildan tai. Gita jipan ventilation a kon a chun lekhasim achapa Arjun koma chabi hol ding a chun asei tan ahile, Arjun in jong drawer ho a chabi ahol a chun anu in apa alahpeh meithal chu amu tai. Meithal joh chu nin pe tan tia apa in Arjun koma ana sei ahitan. Chujouva apa touna akido a, mun chom a akaldoh gotna a chun, apansahna touna chu ahung kilep in, meithal achoi a chun ama le ama ana kikap khan ahinkho ana bei peipei tan ahi. Atah a chu Arjun in apa ana tha ahin, apa athana alunggel alungthima aumlou amanna dinga OG in Arjun apa chu, kei than la tau hite tia OG in mo chu ana kipoh ahitai. Chujouvin Arjun meithal choi chu OG in achoiyin, apa thina koma chun ading tan ahile, Arjun in hiche amu a kona chu tuchan geiya alungmit a kilanga OG in apa atha ahi tia ana gelpeh chu ahitai. Iham tia Arjun mitha ahi tia ana sim uva ahile, Arjun hinkho aboi ding jeh a chu OG in kei tha hitante tia hilai mun chu ana dalhah ahi. Thutah ipi ham ti Arjun in ahin hetdoh phat chun ana kisih lheh jeng tan. Amapan jong OG koma ngaidam kithum ding atin ahung tan ahile, hilai mun a chun OG ana um tapoi. OG in achanu Tara huhdoh dinga gari hattah a atol chu ahung kimun. Alangkhat langa Omi RDX kikoina pohna chun ahungin, hilai muna um jouse tha a, chujou teng RDX bomb chu kipoh a, hilai mun chu dalhah ding ana ti tan ahi. Pohna chu chamber thum um ahin, khatna chu koima umlou ahi. Omi in jong bomb ho chu amiho apen, Mumbai a bomb blast bolna dinga bomb kam dinga chun ana sol tai. Omi in OG amiho chu ahin engbol pan tan, alangkhat langa police officer Tawde kitipa koma kona Omi umna OG in ahin het phatna chun ama jong ahung tan ahi. OG ahung phaina a chun Omi amiho chu nasatah in meithal akichoina a chun ana that tan. Hiche pettah chun Omi in OG koma, nachanu kei khutna um ahin, chujeh a chu surrender nakibol angai e, tin OG koma chun ana sei tai. OG in jong upai aneilou phat in surrender ana kibol tan ahile, Omi in OG chu ahin bolchah pan tan ahi. Alangkhat langa Arjun in OG chunga alunggel ho akisih val phatna chun, amapa jong Tara huhdoh dingin ahungin ahin hol pan tai. Chomkhat jouva Arjun in Tara chu aga huhdoh in, Tara a save tai ti thu OG ahetsah phatna chun, OG in jong Omi amiho chu nasatah in abanban a chun ahin that tan. Chukit jongle achemjam chu akisadoh in, nga kichan banga chun abanban a chun Omi amiho chu ahin chan pan tan ahi. Pasalpa OG in Omi chu kitheinan ahin nei tan ahile, Omi in akoma, najinu Kanmani chu Jimmy tha ahipoi, kei tha ahi tia ahin sei OG in ajah phat chun, alung anat val behseh jeh in alung ahang mongmong tan ahi. Chupetna apungko jong chu ana lha tan. Omi apan bomb pohkeh ding ahi tia kiging puma aum laitah chun bomb ana pohkeh tapoi. Hiti ahi phat chun Omi in jong ipi ti hitam tin ama jong ana lungdong lheh jeng tai. Hilai a kona ihet theiu chu ahile pasalpa OG in phat masa a Black Dragon Society kitia kona chu pansa a samurai ho le ninja ho kitho uva bomb kikam ho chu aholdoh uva hitia chu defuse ana bol u ahitan ahi. Ninja le samurai ho chu OG in ana hil a student ho chu ahin, amaho loi chun bomb kama hung ho loi jong ana holdoh uva ana thasoh u ahitai. Abansina OG in Omi chu voh kitin avo tan. Omi in adei jing RDX le chun asonlut in, hiche bomb apohkeh sahna a kona chun Omi jong ahinkho ana bei tan ahi. Hiche jou chun OG in achanu Tara kakisinpi ding ahitai tia hilai mun adalhah masanga chun Gita koma, iham tia Satya le Arjun in kithopina angaichatna ahile kahung kit ding ahi. Abansina Don David chu ahung kimun, amapa kimupi dinga chun Yakuza a dinga alamkai Okimara kitipa chu ahung tai. Okimaran David koma, OG amin tah chu Orochi Zenshi ahi. Ama hin koimacha akihetsah nomlou jeh a OG tia ana kisah chu ahitai. OG in Mumbai adalhah chun Japan a ahung kile kit in Black Dragon Society chu athahsip kit e ti jong ana seipeh tan ahi. OG in mi tampi Black Dragon Society a dinga chun training ana bol in, chujouva chun keiho Yakuza attack nahin bol uve. Ihin bulu nauva kachapa jong ahinkho abei e atin, aumdan chu Okimara in OG tha a, achapa phulah ding ti hi ahi. David kithopina angaichat le kikhutjoppi ding ati jeh a chu Okimara in hiche thu David koma ahung sei chu ahitai. Hitichun tunia dinga South Indian action movie 2025 kuma kirelease They Call Him OG kiti iseinau chu hichan hin akichai tai. Abana ipi ti ham ti chu part 2 a ihet thei diu ahin, part 2 vang tuchan hin akitho naisai poi. Thusim isei sung uva seikhel, seival, seilhenglel aum ahile ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Thusim hung ki upload ho ni nga ni gup alhin tengle hype bol ding ana heipang pou hite. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah nangai ahile jingkah pha, sun a nangai ahile sun pha, jan a nangai ahile mang pha.